Halo, assalamualaikum guys. Terima kasih sudah ngeklik video ini. Hari ini saya mau masak dada ayam pakai saus tomat. Untuk bahan-bahannya, ini saya sudah ada dada ayam yang sudah saya potong tipis-tipis, lalu jamur, ada juga tomat, lalu ini ada bawang merah sama jahe, merica, kaldu bubuk, garam, tepung jagung, juga gula. Ini ada kecap asin, saus tiram, minyak wijen, lalu saus tomat. Nah, pertama-tama ini saya akan marinasi dada ayam tadi terlebih dahulu. Ini saya pakai kecap asin, gula, merica, kaldu bubuk. Kita aduk sampai merata. Nah, kalau udah kita tambahkan tepung jagung atau tepung maizena ya guys. Kita aduk kembali sampai merata. Nah, lalu akan saya tambahkan minyak wijen. Kita aduk-aduk kembali guys. Setelah itu biarkan termarinasi minimal 15 menit. Ini jamurnya sudah saya potong-potong juga. Pertama-tama saya akan goreng jamurnya terlebih dahulu. Kita goreng sebentar saja. Nah, kalau udah kita angkat dan sisihkan. Ini kita lanjut goreng dada ayam tadi guys. Goreng sampai agak kecoklatan. Nah, kalau udah kita angkat dan sisihkan lagi. Nah, kalau sudah sekarang tinggal kita bikin sausnya guys. Ini saya tumis bawang merah juga jahe. Kita tumis sampai agak kecoklatan. Lalu saya tambahkan tomat. Aduk-aduk sampai tomat agak layu. Setelah itu ini akan saya tambahkan saus tomat, saus tiram juga. Nah, kita aduk kembali. Ini juga saya tambahkan ada garam juga merica. Nah, ini sudah saya tambahkan sedikit air guys. Setelah itu kita tutup, kita masak sampai tomatnya matang. Ini saya tambahkan larutan tepung maizena. Aduk sampai mengental. Ini saya tambahkan sedikit gula. Lalu koreksi rasa terlebih dahulu. Setelah itu masukkan daging yang sudah digoreng tadi guys, beserta jamur. Kita aduk-aduk. Kalau udah tercampur rata, tinggal kita sajikan guys. Kalian juga bisa ganti daging ayamnya. Kalian bisa pakai daging apa aja kesukaan kalian. Daging sapi boleh, daging babi juga boleh. Nah, ini dia hasilnya guys. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, and comment, juga share. Bye.